Oke, selamat pagi bosku. Ya, pagi hari ini kita trip udang lagi bosku. Kita menggunakan perahu bosku ya. Ya, kita berkayu aja bosku ya. Nah, ini pagi ini bagus cuacanya bosku. Mudah-mudahan hari ini rezekinya bagus lah bosku ya. Jadi ikutin terus ya bosku ya, perjalanan petualangan mancing udang saya sekarang ini bosku, karena berubah. Dulunya ya kemarin ya kita lagi asik casting, sekarang saya mau coba mancing udang lagi bosku ya. Tuh di sana ada rekan saya tuh, Pak Long Kakak. Jangan lupa ya bosku, dia juga ada channel YouTube-nya bosku, Pak Long Kakak YouTube-nya, jangan lupa bosku ya. Oh iya salah, Siangon, namanya Siangon ya YouTube-nya. Oke bosku, ikutin terus perjalanan saya untuk mancing udang pada hari ini. Oke bosku, let's go. Oke bosku, spot pertama bosku ya. Kita coba di spot pertama. Bosku, ini tempat yang kedua, nggak terlalu jauh, geser sedikit aja. Oke bosku, lanjut. Strike bosku, strike. Kan strike bosku, alhamdulillah.
Kita pindah lokasi lagi bosku ya. Lokasi ketiga. Oke. Let's go. Oke, bosku. lagi bosku. Cek lagi bosku, kuning. Alhamdulillah. Gila bosku. Lokasi yang ketiga ini luar biasa, kualah saya.
Cek lagi. Mary.
selesai. Hari ini sudah jam 5-an ya. Jadi saatnya kita pulang. Dan hasil hari ini ya alhamdulillah lah. Saya tunjukkan ya. Hari ini ya, ada sedikit. Oke. Nih, hasil hari ini ya cukup lah. Lumayan lah hasil hari ini. Oke. Oh ya, jangan lupa di like, di subscribe, dan di share ya kawan. Kalau biar saya lebih semangat lagi buat videonya ya, untuk menghibur teman-teman yang penontonnya lah ya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.